Esei ta nos Dios grandi ku nos ta sirbi. Rumannan, nos a yega na fin di aña òf yegando na fin di aña 2023 ku ta pasa bai laga nos. I iglesia ta bai kuminsá ku un un kaminda ku ku un un selebrashon grandi di 50 aña. 50 aña e iglesia aki a keda den e bario di Montaña aki. 50 aña largu. Awor mi por puntra awe meinta, Hendenan den Montaña sa ku tin un iglesia di Montaña despues di 50 aña? Ku boso ta pensa? Nan mester sa! Nan mester sa ku tin un iglesia den e bario di Montaña aki, den e kaya di Stakamahachiweg. Nan mester sa ku tin e iglesia aki. Awor e iglesia aki su mishon, su vishon i ilushon lo ta pa e aña ku ta bin aki pa ku e 50 aña di ban buska tur e personanan, tur e rumannan ku a nanse den e iglesia aki ku no ta huntu ku nos. Ban buska nan bek. Ban buska tur ku ta den bario di Montaña aki. Tambe ban buska tur esunnan ku awor ta warda riba bo, ku ta biba den e bario di Montaña aki, pa bin kas. Señor ke pa nos ta pa nos ta disipelnan di dje, pero disipelnan aktivo, disipelnan ku ta bai buska otronan. I esei nos lo bai pone nos mente i nos kurason na dje pa nos por yega na e 50 aña aki. Nos a puntra awoi hendenan den bisendario sa ku tin un iglesia? Awor kontestá, Sigur ku sí! Pero awor nan sa ku nos tin un iglesia pa pa nan tambe? Nan sa ku nos ta e e iglesia ku ta kubri nan nesesidat? Nos nan sa ku nos ta un iglesia ku ta yega serka nan? Nos nan sa ku nos ta un iglesia ku ta preokupá pa nan? Si nan no sa esei, awe meinta hopi a sa. Awe meinta ora nos a sali den e bario aki, hopi a sa ku Iglesia di Montaña, ah, ok, nan a kòrda riba nos. Nan a manda un kariño chikitu pa nos aki, na nòmber di Iglesia Adventista Montaña. Nan a sa. I Señor kier pa nan sa mas ku esei, pa nan sa ku nos t'ei komo iglesia pa kubri diferente di nan nesesidatnan òf tur nesesidat ku nan tin. Pasobra Señor ta e Dios ku por kubri tur nesesidat. Amèn. E ta bisa, Hesus ke disipelnan trahadó manera Hesus. Hesus kier pa ora ku nan mira bo, nan mira Hesus. Nan a mira e spiritu di Dios den bo. Nan a mira, At'é ta bini aya, e ta bini ku un bendishon pa mi. Esei Señor kier pa nos ta. Si nos bai wak den Mateo 9, 35, laga nos ban wak kiko Hesus tabata ta hasi. Mateo 9, 35. Pone riba bòrchi pa nos. Nos wak e ta bisa, I Hesus tabata ta pasa. I Hesus tabata pasa den e stat, den tur, den algun statnan. Hesus ta den tur e statnan. e pueblitonan, e tabata siña den nan snoanan i proklamá e evangelio di e Reino i kura tur sorto di hende i tur sorto di malesa. I esei Hesus kier pa nos tambe hasi, bai den e bario di montaña, bai den e bario di bo kas, bai den bo koleganan, bai den bo famianan i proklamá e palabra di Dios, proklamá di e Reino di Dios. Awor, nos por bisa, Sí, Hesus ta bisa nos bai. Pero e ta bisa ku Hesus a hasi algu mas. Ku Hesus tabata hasi kiko mas tambe? E tabata hasi kiko? Kura algun malesa. Tur sorto di malesa. Awor mi ke puntra e meinta, nos ta bai. Awor, nos ta kura malesanan? Nos por kura malesanan, rumannan? Òf nos ta mará na Hesus ta manda nos bai so, anto nos por kura niun malesa? Hesus ta bisa nos hasi manera E a hasi. I awor si nos bai, nos no por kura ningun malesa. Ta hasi nos hasi manera Hesus a hasi? Ki rumannan ta pensa ku nos por? Ken ta pensa e por kura malesanan? Amen. Amen. Loke Hesus bisa, e ta bis'é dis pa bisa. Hesus ta bisa loke e por hasi dor di bo. Loke e por hasi pa medio di e Spiritu Santu dor di bo. Bijbel ta bisa, Si boso tabatin un fe manera un simia di mòfi, ki boso lo a hasi? Move serunan for di nan lugá. Ke men di, nos tambe por bai resa ku hende den nòmber di Kristu Hesus i kura tur sorto di malesa. Nos por bai, asta nos por lanta hende for di morto. Boso ta kere esei? Boso ta kere? Asta nos ta lanta hende for di morto? Sí, rumannan, bosan por lanta hende for di e morto eterno na e bida eterno. Nos por, Señor a bisa, bai i proklamá e palabra. Bisa nan, si nan apseptá Kristu komo nan Salbador, nan lo kita for di morto eterno i bai na bida eterno. Esei ta konta. Pasobra si nos por a dislanta nan pa nan biba den es mundu aki, nan lo a muri bèk tòg. Pero Señor ke pa nan sa ku nos por, ku nan apseptá Kristu, nan por lanta for di e morto eterno i pasa pa bida eterno. Esei Señor ke pa nos proklamá na Su yunan eifonan. Awe tabata ta un dia dushi na momento ku nos a bai i kompartí ku otronan. Tur hende ta sinti dushi, tur hende ta sinti bon ku ora ku nan bai duna un hende un regalo, papia kuné un tiki, dun'é do palabra, tur hende ta sinti bon. Ta bèrdat rumannan? Abo ta gusta ku un hende bini serka bo, bin ku un kariño pa bo, sinta kòmbersá ku bo, sinta papia ku bo? Tur hende ta gusta. Tur e disipelnan di Hesus ta gusta. Nan ta gusta tantu pa nan risibí i tambe komo pa nan por duna. Ta p'esei Señor kier pa nos ta dunadornan, bishitadornan, resadornan, kantadornan ku otronan. Esei ta e mishon di e disipel. Esei ta e mishon di esunnan ku ta sirbi Dios, esnan ku ta warda Señor su mandamentunan, esei e ta. E ta sigui bisa na 36, Mateo 9, 36 ta sigui bisa, Ora el a mira e multitut, el a sinti kompashon pa nan, pasobra nan tabata kansá i plamá manera karnénan sin wardador. Nos tambe ta mira e pueblo eifó kansá, ta kana paki paya, yen di malesa, morto rònt di nan, manera sin guia, sin wardador. Señor ta bisa, Asina e pueblo eifó ta. Asina nos ta mira nos koleganan. Asina nos ta mira nos bisiñanan. Asina nos ta mira den nos barionan. Asina nos ta mira den nos statnan. Asina nan ta si nan no tin Señor. E mundu djawoki ta yen yen di malesa, yen yen di preokupashon. Tur hende ta kansa. Tin ora asta nos mes ta bisa, Ai, mi ta kansa, mi por mas. Pero Señor no ke pa su disipelnan, su yunan, ta kansa. Ora bo sinti kansa, yama na Señor. Paso kansá ta esunnan ku ta eifonan. Si abo ta kansá, bo no por bai, bo no por yega, bo no por yuda, bo no por papia, bo no por sostené, bo no por kanta. Señor ta yama na bo, Bai eifonan, bai eifó i bisa nan ku Señor por duna nan sosiegu, Señor por duna nan pas. Ma ne e ta duna bo. Mi ruman di di bèrdat ta, si nos no tin Señor, nos tabata ta mas ku kansá ku ni kas di Dios nos por bini. Nos tin keda kas drumi. Kòrda pidi Señor forsa. Kada dia rumannan, pidi forsa. Ora bo bisa mi ta kansá, kòrda Señor, grita na bo Dios. Pasobra si bo no yama na Señor, si bo no no pega na Señor, bo ta bira kansá ruman, mal kansá, ku bo no por funshoná. Pasobra nos tin un wardador. Ta p'esei nos no por kansa. Nos tin un wardador ku ta Kristu Hesus. Ku ora nos kansa, si bo kai mes, e ta duna un man, e ta bisa bo, Kòrda ku mi ta bo Dios Todopoderoso. Bo no tin mag di kansa. Pasobra mi tin un pueblo eifonan ku no tin mi, ku mi tin gana di duna nan un man. Nan no ke, nan no mira mi, nan no sa di mi, nan no a tende di mi. Mi ke pa abo bai seka nan, bai konta nan di mi, bisa nan ku mi por sostené nan, mi por yuda nan, mi por duna nan un man. Bisa nan ku mi ke kita nan kansansio pa nan, mi ke pasa nan di morto na bida. Esei Señor kier pa nos hasi. Dios kier pa nos preokupá pa e hendenan den e mundu eifó. E kier pa nos preokupá tur kos. Awor bo ta bisa tin ora bo mes tin yen preokupashon. Bo mes tin yen doló e kabes. Señor ke bisa bo awe meinta, kòrda kalke prueba ku bin, kalke difikultat ku bin den bo bida, kòrda bo ta sirbi un Dios Todopoderoso, un Dios ku tin ora bon ke papia i bon ke bisa hende e kos ei, pero Dios sí bo por bis'el. Si bo bis'é den bo mente, den bo kurason, bo ta sirbi un Dios ku ta skucha bo te e ideanan. Ora bo ke konta niun hende, Señor t'ei. Bisa bo, Mi ta preokupá pa tur bo nesesidatnan. Mi ta mir'é, mi yu. Ta p'esei mi ta kontentu ku bo ta realisá esei, ku mi por yuda bo, mi yu. Mi ta yuda bo. Mi ta duna bo solushon. No tene niun miedu di niun malesa. No tene niun miedu di niun difikultat, niun rechaso, niun deskurashamentu. Nada, no tene miedu di dje, pasobra ami t'ei. No preokupá ku e kosnan ei. Mi tin mester di bo pa bo bai preokupá ku esnan eifonan, esunnan ku no tin solushon eifonan, esnan ku ta kansá, esnan ku ta gana bai pariba bin pabou. Nan no sa kon hasi ku e malesanan ei. Nan no sa kon hasi ku e yunan di doló di kabes. Nan no sa kon hasi den nan matrimonio. Nan no sa kon hasi ora morto ta menasá nan bida. Abo si sa kon hasi. Abo si sa kon gloria e Dios ku nos ta sirbi ei. Señor ke na bo bida, Señor ke na bo forsa, Señor ke na bo kurashi pa bo bai eifó bai konta na nan. Amen rumannan. Esei Señor ke hasi. Mi ta papi'e ku forsa pasobra mi a sintié. Mi a sinti mi kansá. Tin ora bo ta sinti un manera kibrá. Tin ora bo ta sinti un manera deskurashá. Enton Señor ta bisa, Hey, hey, mi yu, wanta! No ta hende, ta ami mes. Mi tin un kos grandi pa boso. E promesa ku mi a bisa bosnan, e ta kumpli shen shen. Lanta riba! Bai ku fe! Bai ku speransa! Hinsa bo kara ariba! No kana kabes abou! No kana kansá! No, kana ku e Spiritu di Dios! Fe ora nan mira bo, Siolais, ata e Yu di Dios ta bini ayá. E ta bin duna nos dos palabra di kurashamentu. Asina Señor ke mira su yunan kara ariba, pechu ariba, kana pa bo enfrentá e bida malu aki, pasobra Señor a dotá bo ku su Espíritu Santu pa duna bo kurashi pa bo keda mira na shelu i bai i konta na otronan. E ta bisa, Si nos ta stima hende, si nos ke mira e hendenan salbá, nos tin ku konta nan. Señor ke hinka den nos kurason e e e sintimentu, e e e e e emoshon, e e e e e deseo di mira tur hende salbá. Pasobra tin ora wak nos ta pensa ku ora Hesus bin Hesus salba esnan ke tin ku salba. Tin ora ku nos mente ta kida for riba e enfoke ei. Ku nos no ta mira ku e hendenan ai famianan ei laga nan ora Hesus bin nan ta haña nan bon meresí ku nan mester haña. Tin ora ku nos no ta mira ku Señor no ke e kos ei. Hesus no kier e kos ei. Hesus kier pa bo preokupá pa nan, pa bo sa ku Señor ta stima hende. Señor ta stima bo asina tantu ku Señor ke salba bo pa abo bai mustra salbashon na otronan. No importá e kondishon ku nan ta den dje, Señor ke reskatá nan. Señor ke saka nan, ranka nan for di e mundu di pèrdishon ei i hiba nan na e mundu di salbashon. Esei Señor ke hasi. Dios yuda nos pa kada hende ku nos mira, nos wak bèrdat esaki ta kla pa e Reino di Dios. Pa nos por papia ku nan, pa nos por mustra nan e Reino di Dios. Señor no ke pa su yunan no hasi nada. Señor no kier pa su yunan no papia, no konta nan testimonio, no prediká na otro, no yuda otro. Señor no ke esei. Anda kere dikon Señor no ke esei? Señor no kier. Si bo no ta hasiendo nada, si bo no ta prediká na otro, bo no ta konta otro bo testimonio, bo no ta yuda otronan, bo no ta trahando pa Señor. Bo no ta trahando pa Señor. Bo no ta trahando pa Señor. Pasobra nos tin ku traha pa Señor, warda shelu habri pa nos bai kas. Anto mi sa ku awe meinta nos tur ku t'ei presente ke traha pa Señor. Nos tur ke traha pa Señor. Nos tur ke proklamá e palabra. Nos tur ke pa nos famianan bini. Nos tur ke pa nos koleganan bini. Nos tur ke pa nos bisiñanan bini. Ta p'esei loke nos tin ku hasi ta pidi Dios yuda nos. Pasobra Señor mes por a trese tur, pero e no trese nan. E ke usa ami i abo pa trese nan, pasobra tresiendo nan aki, abo tambe ta bai. Bo no ta drenta bo so, bo ta drenta ku tur huntu ku bo. Nos huntu lo drenta. Ke ben si ta huntu nos lo drenta, anto nos lo preokupá, nos lo no sinta. Ora bo sinta sinti bo sinta, ta nada. Bo ta kohe bo telefòn, bo ta app riba dje, bo ta manda e mensahe, bo ta yama, bo ta bèl, bo ta papia ku nan. Tur forma tin pa nos no keda sinta i pa nos move na otronan pa nan bin kas. Señor kier pa nos cumpli cu e mision ey. E ta bisa na 37, I e ora ey El a bisa su disipelnan, E cosecha ta masha grandi, ma trahadó ta poco. P'esey, pidi e Señor di cosecha pa manda trahadó. E kosecha ta grandi, di bèrdat e ta grandi. Pasobra henter e bario di montaña aki ta hopi. Nos kada un, tur nos famianan ta hopi, tur nos bisiñanan ta hopi. Ta p'esei Señor ke yama kada un ku ta presente awe, Bini! Bin paden, bin pa hasi e trabou, pasobra trahadó ta poko, e kosecha ta hopi, trahadó ta poko. Señor ta yama na bo awe pa bini pa traha pa Señor. Awe meinta nos kada un a risibí un karchi ku ta bisa, Dios su mishon pa mi. Dios su mishon pa mi ta e yunan di Dios ku ta warda e mandamentunan di Dios, ku ta kumpli ku e mandamentunan di Dios di adorá Dios, di sirbi Dios i bai buska otronan. I nos ta ban traha e aña aki mi mishon pa mi próhimo, Dios su mishon pa ku bo a i bo mishon pa bo próhimo. Bo por skibi Dies nòmber òf 20 riba e karchi aki. So e e kaminda bo por skibi ta hanchu. Bo por skibi e nòmbernan ku bo ta deseá, hendenan ku abo ta pensa ku esaki ta difísil. Pa Señor niun ta difísil. Difísil ta di ora pa nos yega. Nos ta bai skibi e nòmbernan. Yena e karchi aki ku nòmbernan Ku abo lo bai traha kuné durante e aña aki. Abo lo resa pa nan, abo lo bishitá nan, abo lo yuda nan durante e aña aki. Anto, un bia pa luna, e dia misionero, nos lo resa huntu. Lo bo bin ku bo karchi i huntu nos lo resa komo iglesia pa tur e nòmbernan ku bo tin riba bo karchi. Bo por skohe kualke hende pa bo yena su nòmber aki i pa bo kòrda pa bo resa p'e, pa bo kòrda ku bo tin ku bishit'é, pa bo kòrda ku bo tin ku evangelis'é, pa bo kòrda ku bo tin ku yud'é. Señor a manda Su Spiritu Santu pa duna bo e forsa ei pa Iglesia Montaña bira e aña 2024 un iglesia na kandela. Nos tin e sèl di hóbennan di kandela pa nan pega henter e iglesia, tur sèl na kandela. Ora ku nos tur ta resando, ora ku nos tur ta yudando, nos ta bira ta na kandela, na kandela pa nos por proklamá, pa nos por papia, pa nos por konta na otronan. Nada lo no por stroba bo di papia, di konta, di kanta di Kristu. Nada lo no por stroba bo, pasobra Señor a manda su promesa ku ami lo ta ku bo, ami lo bai bo dilanti. Ta p'esei, bai sin miedu, sin temor. Tin ora nos ta haña miedu gewoon, nos ta bisa, Kinan ta bay bisa, kinan ta bay haci. Gewoon como hende nos ta haya miedu. Pero ora bo sinti miedu, yama na Señor. Bisa, Señor, bo di bo ta bay dilanti. Bo di bo ta bay dilanti. Bay dilanti, Señor. Moli e curason, Señor. Anto bo ta mira ki cos grandi Señor ta haci. Kisas abo no ta con bisa nada. E ta bisa, Ombu, masha dia bo no bin haci un oracion pa mi. Bin reza pa mi no. E contami un tiki di Jesus. E ta bisa bo, hopi kos ta pasando. Señor ta habri e kaminda pa bo, pa bo por mira ku Señor ta traha na tur ku pidiele pa traha p'e. Señor ta biniendo. Hesus ta biniendo. I e ke bini haña nos na trabou. E ke bin haña e iglesia na kandela, e kandela spiritual di ta proklamá, di ta predikando na otronan. Señor kier pa nos biba e bida ei, e bida di buska otronan, e bida di proklamá Su palabra, e bida di unda ku bo yega lo bo chispa kandela. Si bo keda ketu, e kandela ta sali ku bo presensia, na bo forma di trata, na bo forma di anda, na bo forma di yuda. Nan lo bisa bo, Dios bendishoná mi, konta mi mas di Hesus. Manera e testimonio di awe meinta, nan ke sa mas. Nan ke sa mas di Hesus. Nan ke pa bo konta nan mas di Hesus. Esei Dios kier. Esei Dios kier pa nos hasi, bira un iglesia na kandela trahando pa konta otronan sin miedu, sin temor, sin nada. Pasobra Señor mes lo preokura, preokupá, lo kuida, lo e perkurá pa nos kada unu di no tin miedu di nada. I awe meinta, simbolikamente, mi ke pa kada un ku ta deseá pa Señor dota nan ku e vlam di e kandela spiritual ei, ku por risibí un bela awe meinta. Pa bosan risibí un bela awe meinta, mi ta pone e baki di bela aki dilanti. Si bo ta deseá awe meinta, simbolikamente pa ta pegá ku e vlam, Pa Señor pega bo ku e vlam di kandela, e vlam di kandela pa proklamá. Paso no ta fásil, no ta fásil, mi sa, pa bo papia. Pero ora Señor dotá bo ku e vlam di kandela, Señor lo pone palabra na bo boka. Señor mes lo dotá bo ku e palabra ku bo mester bisa. Señor mes lo habri kamindanan pa bo. Nos ke pa e rumannan ku ta deseá pasa dilanti rápidamente. Si bo ta deseá un di e lusnan aki, pa n'e momentunan aki nos bai simbólikamente ora mi duna bisa. Ta ok pa nos por sende e lusnan, no sende e lusnan ainda. Ke pidi un persona ku por paga e lusnan den misa pa nos? Ke pidi e praise team ku por prepará pa kanta e kantika Fe na Kandela pa nos. Mi ke invitá kada un pa keda para dilanti, keda para dilanti den un forma di un sírkulo. Nos lo pala dilanti i nos lo bai kanta e kantika aki ku tur nos forsa, ku tur nos ánimo. Nos ta ban kanta e kantika aki. Anto na momentu ku e kantika ta bisa, Sende un bela i sende un mas, e bela ku bo tin den bo man, abo no ta sendé. Un hende tin ku sendé pa bo. Bon, e bela ku bo tin den bo man, abo no ta sendé. Un hende ta sendé pa bo. Lo a deseá pa un hende yuda tancha ora, kana bani dje, laga bin sinta mas dilanti bani nos aki. Steun'e, laga bin sinta dilanti, di ruman pa dun'e un man, laga bin sinta mas dilanti huntu ku nos aki. Tanchi Hilda tambe. Bueno, por steun hende grandinan, laga nan bin sinta un tiki, laga nan sinta gewoon den baki un tiki mas dilanti huntu ku nos. Final di e kantika, nos ker a pidi nos ansiano ruman Jefferson ke por hasi un orashon di dedikashon pa nos, pa nos wòrdu, no sende e, no sende e lus ainda, no sende nan ainda, no sende nan ainda, no sende nan ainda. Ora nos kuminsá kanta, anto ora ku den e kantika e bisa, Sende un bela, anto e ora ei bo ta sende di bo bisiña, no di bo. Bo ta sende di bo bisiña. Bo? Nos ta paga lusnan un ratu? Ta sende fácil paga nan un ratu? No sende ainda, no sende ainda. Ok, nos ta ban canta e cantica Fe na Candela.